gant na menyn o'r braidd mewn hen, dan ofal y gael o hyn, ond a'i dyn ar goll gan grwydro mhell a gadael y gorlan glin. Draw i'r mynyddoedd a'r anial ymae, heb fi gael heb y gysgod na ffordd a chwaith. Heb fi gael heb y gysgod na ffordd a chwaith. O arglwydd mae genid i gant na menyn, a'i nid egon hyn i ti. Na, medda fi gael fan nafad hon, aeth i grwydro di wrth iddi. Mor yw'r ffordd i'r anial ara, a cheisio fy nafad yn o'na. A cheisio fy nafad yn o'na. Allodd nac angel y tir na sant, a dyfroedd a ddaeth i'w ran. Na gwister yn os a gafarfi efo pan yn coesio ei ddafad wan. Yn cesgad i nerth yn marw roedd hi, ond yn yr anialwch fe glowodd ei chri. Ond yn yr anialwch fe glowodd ei chri. Ar yw goch ddifarnau trwy y daid, sydd yn nodi ôl y thraed. Gwyn y crwydridig eto'n ôl a fi gael ar oes o'i waed. Dyfwylaw a thraed pad y llai yw'r haid, fi'n gwanwyd fe rwygwyd gan y draed. Fi'n gwanwyd fi'n rwygwyd gan y draed. Trwy'r eang fynyddoedd a'r creigiau y serth, daw ar atsain fel tar a'n gref. Llaw yn hewch mi gefais fy nafad hon, llaw yn hewch o døyl i'r nef. Mae'r bugail yn llawen colli o'i waed, trwy'r nef mae gorfoledd a ddafad a gael. Trwy'r nef mae gorfoledd a ddafad